그들은 Haruslah mereka 조각목으로 membuat 길을 tabut dari kayu 짜되 penaga, 길이는 2 2,5 큐빅반, hasta panjangnya, 너비는 1 1,5 큐빅반, hasta 높이는 lebarnya, 1 큐빅 dan 1,5 반이 되게 hasta 하고 tingginya. 너는 Haruslah engkau 순금으로 menyalutnya 그것을 dengan 싸되 emas murni 그 dari 안팎을 dalam dan 싸고 dari luar. 위쪽 Engkau harus 가장자리로 menyalutnya dan di 돌아가며 atasnya harus kau 금태를 buat 두르고 bingkai emas 금고리 sekelilingnya. 넷을 Haruslah 부어 engkau 만들어 menuang 4 그 gelang 네 emas 발에 untuk tabut 달되 itu, dan 이쪽에 pasanglah 2 gelang 고리 itu pada 저쪽에 keempat 2 고리를 penjurunya, 달며 yaitu 2 gelang pada 조각목으로 채를 rusuknya yang 만들어 1 dan 금을 2 gelang 싸고 pada rusuknya 그 yang kedua. 채를 개 Engkau 양쪽 harus 고리에 membuat kayu 끼워서 pengusung 개를 dari 매게 kayu 하며 penaga dan menyalutnya 채를 dengan 개 emas. 고리에 깬 Haruslah 대로 engkau 두고 memasukkan 빼내지 kayu pengusung 말지며 itu ke dalam 내가 gelang yang 내게 ada 줄 pada rusuk tabut 증거판을 itu, 궤 supaya 속에 dengan itu 둘치며 tabut dapat diangkut. 순금으로 Kayu pengusung 속죄소로 itu harus tetap 만들되 tinggal dalam 길이는 gelang 2 itu, 큐빅 반, tidak boleh dicabut dari 너비는 1 dalamnya. 큐빅 반이 Dalam 되게 tabut 하고 itu haruslah kau taruh 금으로 lembu 그릇들을 속죄소 yang 2 akan kau 끝에 berikan 쳐서 kepadamu. Juga 만들되 engkau harus membuat 한 tutup 그룹은 pendamaian 이쪽에 dari emas 끝에 murni, 또 한 2,5 그룹은 저 끝에 hasta panjangnya 곧 dan 1,5 속죄소 hasta 2 lebarnya. 끝에 Dan haruslah kau 속죄소와 buat 2 한 kerup dari 덩이로 emas, dan kau 연결할지며 buatlah itu dari emas 그룹들은 tempaan 그 pada 날개를 kedua ujung 높이 tutup 펴서 pendamaian itu. 그 Buatlah 날개로 1 kerup pada 속죄소를 ujung sebelah 덮으며 sini dan 1 그 kerup pada 얼굴을 ujung 서로 sebelah sana, 대하여 seiras dengan 속죄소를 tutup 향하게 pendamaian 하고 itu. Kamu buatlah 속죄소를 kerup 궤 itu di 위에 atas kedua 얹고 ujungnya. 내가 내게 Kerup-kerup 줄 itu harus 증거판을 mengembangkan 궤 kedua 속에 sayapnya ke 넣어라. atas, sedang 거기서 내가 sayap-sayapnya 너와 menuruni tutup 만나고 pendamaian itu, 속죄소 dan 위 mukanya menghadap 곧 kepada 증거궤 위에 masing-masing. 있는 Kepada tutup 2 그룹 pendamaian itulah 사이에서 harus menghadap 내가 이스라엘 semua 자손을 kerup-kerup itu. 위하여 내게 Engkau 명령할 meletakkan 모든 tutup 일을 pendamaian 내게 itu di atas 이루리라. sambutan. 아멘. 그곳에서 내가 너와 만나리라. Firman Tuhan hari ini berjudul, Di sana aku akan bertemu dengan engkau. 그곳이 어디입니까? Di sana di mana? 하나님의 임재하심이 임하는 거예요. Di tempat Roh Allah bertahta. 오늘 말씀 전체는 언약궤에 대한 내용입니다. Firman Tuhan hari ini kita akan membahas sepenuhnya tentang tabut 그 perjanjian. 중에서도 속죄소. Dan yang paling lebih detail lagi tentang tutup pendamaian. 하나님의 말씀이 임하는 곳을 말하는 거예요. Yaitu tempat firman Tuhan diberitakan. 그래서 이스라엘 백성들은 이 언약궤가 가는 곳에마다 따라갔어요. Dan bangsa Israel ketika tabut perjanjian pergi, di sanalah mereka harus pergi. 언약궤가 가면 가는 거예요. Saat tabut perjanjian berangkat, mereka berangkat. 언약궤가 멈추면 멈추는 것입니다. Saat tabut perjanjian berhenti, mereka 곧 berhenti. 말씀을 따라가는 것입니다. Yaitu mengikuti firman. 종교개혁자 칼빈이 고백한 내용입니다. Salah satu dari pemuka reformasi Kristen adalah Bapak Pendeta John Calvin. 말씀이 가는 곳에 나도 가고 말씀이 서는 곳에 선다. Dia juga memperkatakan, kemanapun firman menyuruhku untuk pergi, di sana aku pergi. Saat firman menyuruh aku berhenti, di situ saya berhenti. 사실은 이 칼빈 목사님의 이 고백이 우리 삶의 가장 중심이 되어지는 고백이죠. Sebenarnya pengakuannya Calvin ini adalah inti utama dari hidup kita juga. 여러분, 우리 삶에 무엇을 중심에 두고 있습니까? Apakah inti dari hidup kita? 사람들이 관심 있는 것에 시선이 가게 돼 있어요. Ketika seorang menaruh perhatiannya kepada sesuatu, di sanalah mata mereka. 내가 가치 있다고 생각하는 것에 시간과 돈을 투자합니다. Orang akan menginvestasikan waktu dan uang bagi hal-hal yang mereka anggap penting 어쩔 수 없어요. dan tidak bisa 어떤 diubah. 사람은 바쁜데도 밤에 잠 안 자고 낚시하러 가는 사람도 있어요. Seperti walaupun seseorang sangat sibuk dan kelelahan, dia akan mengambil waktu untuk memancing walau tengah 어떤 malam. 사람은 새벽에 일찍 일어나서 골프 치러 가는 사람도 있어요. Atau mungkin orang yang main golf subuh-subuh, pagi buta. 아침에 제가 차를 몰고 교회로 왔습니다. Suatu hari saya datang ke gereja pagi-pagi. 오는 중에 보면 사람들이 러닝하는 사람도 있고 조깅하는 사람도 있고요. 또 자전거를 타는 사람들이 있어요. Saya melihat di ujung-ujung jalan orang-orang yang jogging atau main bersepeda. 근데 그 사람들이 이 날씨 더운데 땀 흘리는데 다들 웃고 있어요. Padahal saat itu cuacanya sangat panas dan mereka berkeringat, tapi mereka uniknya tersenyum. 왜 그럴까요? Mengapa begitu? 좋으니까 그러겠죠. Karena mereka suka. 여러분 옆 사람 얼굴 한번 쳐다보세요. Coba lihat orang di samping Anda sekalian. 행복하십니까? Apakah kamu 오늘 bahagia? 예배드리는 우리 성도님들 얼굴이 천사 같아요.
Sepertinya semua jemaat Tuhan ini seperti malaikat hari ini. 사람들은 이해 못하는 거예요. Orang-orang tidak mengerti kan. 아니 왜 주일날 교회를 가? Kenapa hari Minggu harus bergereja? 우리는 예배가 행복하고 감사합니다. Karena gereja ini menyenangkan kita dan menyukakan kita juga. 할렐루야. 우리는 하나님의 백성으로 부름을 받았어요. Kita semua adalah orang-orang yang telah menerima panggilan Tuhan. 이스라엘 백성들로 하여금 애굽 땅에서 하나님이 해방되게 하셨습니다. Dan bangsa Israel telah Tuhan izinkan keluar dari 그때부터는 Mesir. 하나님의 백성이 되는 거예요. Mulai saat itu mereka disebut umat-umat Allah. 종되었던 이스라엘 백성이 이제는 하나님의 백성으로서 살아가는 것입니다. Yang awalnya mereka adalah hamba-hamba, sekarang disebut sebagai umat-umatnya. 그 축복이 예배라는 거예요. Berkat yang ada dalam situ adalah ibadah. 이거는 아무나 드릴 수 있는 게 아니에요. Ibadah bukanlah sesuatu yang bisa dilakukan sembarangan 하나님의 orang. 백성에게 주어진 특권입니다. Ini adalah suatu hak khusus bagi umat-umatnya. 창세기 3장에 아담과 하와가 범죄함으로 하나님을 떠나버렸어요. Kejadian pasal 3 menggambarkan kejatuhan Adam dan Hawa yang meninggalkan Tuhan. 이제는 하나님 볼 수가 없습니다. Tidak ada satupun yang melihat Tuhan. 하나님 만날 수가 없어요. Bertemu dan Tuhan tidak bisa. 그래서 피 흘리는 제사를 통해서 하나님 앞에 나아가는 거예요. Untuk itu orang-orang harus datang membawa korban tumpahan darah, curahan darah di hadapan Tuhan. 이런 멸망 속에 있는 고통 속에 있는 인간을 하나님은 사랑하셨습니다. Manusia yang berada dalam penderitaan dan kebinasaan ini menerima kasih Tuhan. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 Sehingga Tuhan sehingga Tuhan memberikan anaknya yang tunggal. 이는 그를 믿는 자마다 멸망하지 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. Karena kasihnya begitu besar dalam kita dan semua orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. 아멘. 우리는 하나님의 사랑을 받은 자들이에요. Kita semua telah menerima kasih Allah. 곧 이스라엘 백성들의 모습이 사실은 우리의 모습과 동일한 것이죠. Sebenarnya umat Israel itu tidak beda dengan kita. 출애굽기 20장 2절에 하나님이 말씀하십니다. Di dalam kitab Keluaran berbunyi demikian. 나는 너를 애굽 땅 종되었던 집에서 인도하여낸 내 하나님 여호와니라. Pasal 20 ayat 2, Akulah Tuhan yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir dari perbudakan. 레위기 26장 12절에서 13절에 말씀하십니다. Di Imamat pasal 26 ayat 12 juga. 나는 너희의 하나님이 되고 너희는 내 백성이 될지라. Tetapi aku akan menjadi Allahmu dan kamu menjadi umatku. 내가 너희의 멍에를 부수었다. Aku telah mematahkan kayu kuk di 이제 atasmu 너희가 바로 서서 걷게 하였느니라. dan membuat kamu berjalan tegak. 여러분, 우리는 해방받은 하나님의 백성입니다. Saudara sekalian, kita adalah umat-umat yang sudah bebas. 우리가 여러분 사단에게 종노릇하고 육신에 묶여서 살아갈 이유가 없어요. Tidak ada alasan yang harus membuat kita terus diperbudak oleh setan. 여러분, 지금도 멸망 속에 있는 사람들은 얼마나 비참하게 살아갑니까? Sampai saat ini, orang-orang yang hidup di dalam kebinasaan, kehidupan mereka sangat merana. 요즘에 지난번에도 얘기했지만 한국 드라마가 요즘 이상합니다. Seperti yang saya bilang minggu lalu, belakangan ini memang drama-drama Korea itu aneh-aneh. 드라마에 보면요, 귀신이 안 나오는 데가 없어요. Semua drama sekarang ada setannya, 귀신이 무서운 게 아니라 ada hantu. 가깝고 친한 관계. Sehingga sekarang hantu-hantu itu sedang menjadi teman orang yang dekat. 전생에 대한 내용도 엄청 나오죠. Terus juga cerita tentang hidup di kehidupan yang lalu. 여러분, 그렇게 사단은 계속 속이는 거예요. Ini adalah tipu daya iblis. 와, 어떤 연예인이 정말 이 귀신 무당 역할을 잘하는 거예요. Ada seorang artis bahkan dia itu benar-benar seperti dukun. 와, 제 생각에 저러다가 진짜 무당 되겠다. Dan saya pikir kayaknya dia memang bisa berubah profesi jadi dukun. 세월이 지났는데요, 진짜 무당이 돼 있어요. Tapi ternyata waktu berlalu benar dia jadi 와, dukun. 저러다가 큰일 나겠는데?
Terus habis itu saya bilang, wah bisa bahaya. 영화가 끝이 나고 드라마가 끝이 났어요. Nah jadi setelah drama itu selesai, film itu selesai, 뉴스에 그분이 세상을 떠났다고, 죽었다고 나오더라고요. ada berita bahwa orang tersebut sudah mati. 얼마나 그 연기에 몰입을 하고 그게 마음을 빼앗겼는지 현실로 못 돌아오는 거예요. Dia begitu sangat termasuk ke dalam actingnya. Dia selalu mendambai actingnya sampai dia lupa kembali ke 제가 제 마음에 realitas. 저분이 전도자를 만났으면 얼마나 좋았을까. Dan saya berpikir, sayang sekali, andaikan dia bertemu seorang penginjil, pasti berbeda. 저 사람 주위에도 교회 다니는 사람들이 있었을 텐데 Bukannya pasti di sekitarnya dia itu ada orang-orang yang bergereja Kristen. 교회가 올바르게 하나님의 말씀으로 답을 주지 못하는 것입니다. Inilah yang terjadi ketika gereja tidak memberikan jawaban. 성도들이 힘이 없어요. Jemaat-jemaat tidak ada kekuatan. 교회 나와서 예배도 드리고 은혜도 받는데 세상 가운데 빛으로 소금으로 역할을 못하는 것입니다. Padahal jemaat-jemaat itu setiap minggu datang ke gereja, dengar firman, tapi saat kembali ke dunia, tidak ada kekuatan. 왜 전도를 못하냐? 라는 질문을 청년들에게 했어요. Jadi sempat ada pertanyaan yang dilontarkan kepada anak-anak muda, apa yang menurut kamu menghambatmu dari penginjilan? 이 청년들이 이상한 말을 했어요. Dan anak-anak muda menjawab, 내가 복음을 친구나 다른 사람에게 전했는데 거절당할까봐 두렵다라는 거예요. dan jawaban mereka adalah, saya takut ditolak saat memberitakan Injil kepada teman-teman atau keluarga. 아니 왜 그게 두렵죠? Kenapa takut? 또 사람이 얘기했습니다. Ada juga yang jawabannya begini. 내가 복음을 전했는데 그 사람과의 관계가 깨어져서 다시 만나지 못할까봐 두렵다라는 거예요. Dia bilang begini, saya takut memberitakan Injil kepada dia, terus jadinya hubungan kita menjadi renggang. 여러분이 알고 있고 믿고 있는 이 복음은 무엇입니까? Sebenarnya saudara sekalian, mari kita tanya lagi, apa itu Injil yang 이 kita 복음은 percaya? 가장 좋은 소식입니다. Injil itu adalah kabar baik. 아멘? 이 복음은 나를 살리는 힘이고 능력입니다. Injil itu menyelamatkan kita, menguatkan kita. 내가 가진 가장 좋은 것을 주는데 그 사람이 거절했단 말이에요. Kalau misalkan kita memberi yang terbaik dan orang itu menolak, 그건 아무 상관없는 거예요. ini sebenarnya tidak ada masalahnya dengan 만약 kita. 그것을 주었는데 비난하고 그것을 통해서 관계가 깨어졌다. Kalau memang benar setelah memberitakan Injil hubungan kita dengan orang itu jadi rusak, 그러면 빨리 깨어지는 관계가 더 좋은 거예요. 더 잘된 일이라고. malahan menurut saya itu menjadi hubungan yang lebih sehat. 여러분 친구에게 내가 가장 소중한 선물을 가지고 너에게 줄게 했는데 그걸 집어 던지고 필요 없어. 이런 친구가 있단 말이에요. Jadi kalian bisa mengetahui kalau dia itu teman yang benar atau tidak waktu berikan hadiah yang bagus. 여러분 terus dia 어떻게 buang. 생각하십니까? Apakah dia itu teman yang baik? 사실은 그런 생각을 하고 있는 청년들이 저는 더 안타깝고 마음이 아파요. Sebenarnya saya lebih sedih mendengar itu kalau misalkan ada anak-anak muda yang takut sebelum menginjil. 여러분 예수님이 부끄럽습니까? Apakah kalian malu percaya kepada Tuhan? 내가 예수 믿는 게 부끄럽습니까? Apakah malu mengakui Yesus? 사실은 청년들이 하나님의 자녀로서 하나님 자녀답게 살지 못하고 있다라는 거예요. Kalau malu artinya berarti mereka masih belum hidup sebagai umat percaya. 우리는 주님의 백성이고 그분 뜻대로 살아가는 인생입니다. Kita adalah orang-orang yang hidup sebagai umat Allah yang hidup dalam kehendaknya. 여러분 행복한 그리스도인으로 승리하기를 축복합니다. Jadilah umat Kristen yang hidup berbahagia. 여러분 오늘 하나님은 그곳에서 너희를 만나겠다고 말합니다. Hari ini Tuhan berfirman bahwa aku akan menemuimu di sana. 여러분 하나님의 백성으로 살아가는 삶이 무엇입니까? Bagaimanakah hidup seperti itu? 신명기 6장 4절 5절에 말씀하고 있어요. Dalam kitab Ulangan pasal 6 ayat 5 이스라엘아 들으라. ayat 4, dengarlah hai orang Israel. 쉐마. Shema. 우리 하나님 여호와는 오직 유일하신 여호와다. Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa. 너는 마음을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다하여 하나님 여호와를 사랑하라.
Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan segenap jiwamu. 내가 믿는 하나님이 어떤 분입니까? Jadi Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang seperti apa? 여러분은 그리스도인으로 하나님의 백성으로 얼마만큼 자부심을 가지고 있습니까? Sebesar apakah citra diri kita saat mengakui Yesus? 지난번에 한 친구를 만났어요. Saya bertemu dengan suatu orang anak minggu lalu. 친구랑 밥을 먹는데 Saya makan dengan dia. 친구가 좀 이상한 행동을 하는 거예요. Namun dia agak sedikit unik anaknya. 밥을 먹다가 자꾸 이렇게 해요. 이렇게. Ya, dia kalau habis makan dia tangannya begitu. 이렇게 자꾸 하더라고. Tangannya ke kiri, maju ke depan begitu. 아, 왜 그래? Terus saya tanya, kamu kenapa begitu? 시계를 샀대요. Katanya dia barusan beli jam. 그게 자랑하고 싶어. 자꾸 이러더라고. Jadi dia sengaja begitu untuk pamer 아, jam. 보니까 좋아요. 네. Ya bagus sih jamnya. 그런데 그 시계 하나 샀다고도 이게 자랑하는데 Lihatlah, sedangkan jam baru saja dipamerkan. 내가 만난 예수 그리스도 이걸 말하지 않고서는 견딜 수 없는 거예요. Namun harusnya kita tidak bisa tahan saat mau memberitakan Yesus. 저는 여러분에게 전도하라고 말하는 것이 아닙니다. Sebenarnya ini bukan maksud saya untuk menginjil. 여러분 그리스도인으로 행복한 신앙생활을 해야 된다는 거예요. Kehidupan rohani kita itu harus bahagia di dalam Kristus. 여러분 예수 믿는 것이 행복합니까? Apakah kita bahagia dalam 여러분 Kristus? 예배 드리는 것이 행복합니까? Apakah bahagia ibadah? 제가 좀 회개할 게 있어요. Sebenarnya saya mau ada pengakuan. 요즘 보니까 드라마가 재밌는 게 하나 있었어요. Ada drama yang 근데 그게 보니까 이제 menyenangkan. 끝이 났어요. Tapi drama itu sudah tamat. 우리 집사람이 한국에 몇 주 갔다 왔죠. Kan istri saya kan ke Korea beberapa minggu. 그 사이에 제가 드라마를 안 봐야 되는데 봐버렸어요. Nah, seharusnya selama beliau pergi saya tidak nonton drama, tapi saya menonton satu drama. 어떤 드라마인지 제가 얘기하지 않겠습니다. Saya tidak akan bilang itu drama apa. 재밌는 거예요. Tapi itu kayaknya fun, menarik. 1회를 봤습니다. Saya nonton episode pertama. 2회를 봤어요. Terus yang kedua. 계속 보게 되는 거예요. Terus keterusan. 아니 나중에 보니까 그게 새벽 3시까지 제가 보고 있는 거예요. Dan tanpa saya sadari, saya sudah nonton drama sampai jam 3 subuh. 제가 다 보고 나서 속으로 저한테 얘기했습니다. Dan setelah nonton itu semua, saya bilang di hati saya, 미쳤지. sudah gila. 제가 하나님 앞에 그렇게 전심으로 나아가 본 적이 없습니다. Tidak pernah saya begitu dalamnya datang ke hadapan 그 Tuhan 긴 seperti itu. 시간을 제가 집중을 해서 그 드라마를 보고 있는 거예요. Ternyata di waktu yang sangat panjang itu saya fokus nonton drama. 그 길로 하나님께 회개했습니다. Dan saya minta ampun di hadapan Tuhan. 제가 여러분 드라마 보지 말라는 얘기 아니에요. Saya tidak melarang jemaat menonton 재밌더라고요. drama. Memang ada drama yang menarik. 그런데 내가 하나님 앞에 나아가는 이 중심이 이 드라마보다 못하고 유튜브보다 못하고 그럼 되겠습니까? Tapi apakah bisa kerohanian kita berbicara dengan Tuhan itu tidak seperti kita menarik saat menonton drama atau YouTube? 여러분 전심으로 하나님께 나아가시기 바랍니다. Sepenuh hati datanglah kepada Tuhan. 말씀 속에서 여러분 힘을 얻어야 돼요. Firman Tuhan itu harus memberi kekuatan. 우리 미션홈의 제자들은 아침에도 예배드리고 낮에도 예배드리고 어떻게 보면 일주일 내도록 저를 만나요. Sepertinya anak-anak Vision Home seminggu terus bertemu dengan saya. 여기 있는 친구들은 하루도 안 빠지고 월요일 하루 안 만나요. Nah, mungkin hari Senin saya tidak bertemu dengan 매일 anak Vision 만나서 Home. 말씀을 들어요. Setiap hari bertemu dan mendengar 우리 firman. 성도님들은 주일날 보고 또 다음 주 주일날 돼야 보잖아요. Tapi dengan jemaat-jemaat di gereja kita bertemu hanya setiap hari Minggu. 이 말씀을 붙잡고 한 주간 여러분 살아내야 돼요. Firman Tuhan itu harus kita pegang dan harus kita hidupi. 근데 여러분 평상시에 하나님을 바라보는 시간이 있어야 돼요. Jadi setiap jemaat Tuhan harus punya waktu bertemu Tuhan setiap minggu. 여러분 그 시간이 반드시 만들어놔야 됩니다. Waktu itu harus benar-benar kita miliki. 혹시 여러분이 만약에 집중이 안 된다면 어떤 장소를 만드세요. Kalau misalkan tidak bisa fokus, carilah satu tempat. 혼자 있을 수 있는 공간. Tempat untuk bisa ada sendiri. 여러분 화장실 갈 때 휴대폰만 안 가져가도 여러분 집중할 수 있어요. Sebenarnya kita bisa melatih konsentrasi dengan cara waktu pergi buang air ke toilet jangan bawa HP. 여러분 삶 속에 하나님께 내가 집중하지 못하게 만드는 것들이 있다면 그거 잠시만 내려놔 보세요.
Kalau misalkan ada hal-hal yang menurut kita menghalangi konsentrasi kita kepada Tuhan, mari kita coba lepas hal-hal itu. 오늘 그곳에서 내가 너희를 만나리라 하나님 말씀하고 있습니다. Hari ini Tuhan berfirman, hari ini aku bertemu denganmu. 종되었던 이스라엘 백성들이 유월절 어린 양의 피를 바르고 해방받았어요. Dan hari ini Tuhan berfirman juga tentang bagaimana darah anak domba dioleskan pada Paskah. 이 유월절 어린 양의 피를 가지고 이제 해방받은 것입니다. Sekarang bangsa Israel sudah bebas karena sudah keluar dengan darah. 이스라엘 백성들에게 하나님의 계명을 주었습니다. Dan Tuhan memberikan perintah perjanjian 하나님의 뜻대로 사는 길을 알려주셨어요. untuk hidup sesuai dengan 그리고 kehendak 오늘 Tuhan. 언약궤에 대한 하나님의 말씀을 주시는 거예요. Dan hari ini firman mengenai tabut perjanjian. 여러분 이 언약궤 안에 뭐가 들어있습니까? Ada apa sih di dalam tabut perjanjian? 영원한 하나님의 말씀 10계명을 그게 넣어주신 거예요. Di situ Tuhan menyuruh Musa menaruh 2 loh batu. 이 돌판에다가 3개 각인시켜 놓은 거예요. Itu diukir. Firman Tuhan 10 perintah Allah diukir di 그 loh 의미가 batu itu. 뭡니까? Yang mengartikan 영원히 변하지 않는다. firman Tuhan itu tak pernah berubah. 이사야 40장 8절에 푸른 마르고 꽃은 시드나 여호와의 말씀은 영원히 서리라. Seperti dalam kitab Yesaya pasal 40 ayat 8, rumput menjadi kering, bunga menjadi layu, tetapi firman Allah tetap 세상 selama-lamanya. 다 지나갑니다. Dunia pasti berlalu 영원한 것이 없어요. dan tidak ada hal yang akan berubah. 변하지 않는 것은 오직 하나님의 말씀이에요. Namun satu-satunya hal yang tak pernah berubah adalah firman Tuhan. 그리고 그 속에 아론의 쌍난 지팡이가 있습니다. Setelah itu ada juga tongkat Harun yang berbunga. 어떻게 말라 죽어 있는 그 나무 짝대기에서 싹이 나고 열매가 나겠습니까? Bagaimana satu tongkat yang sudah mati, sudah bukan pohon dan juga sudah kering itu bisa bertunas? 그런데 그것은 불가능한 일입니다. Tentu saja itu adalah suatu kemustahilan. 불가능 가운데 가능케 하시는 하나님의 능력이라는 거예요. Namun tidak ada yang mustahil bagi Tuhan kita. 그분을 바라보라는 거예요. Itulah Tuhan yang harus kita pandang. 그리고 만나 항아리가 있어요. Lalu setelah itu ada buli-buli manna. 광야 40년 동안 가나안 땅 가기 전까지 하나님은 40년 동안 이스라엘 백성들을 먹이셨어요. Tuhan memberikan manna kepada bangsa Israel selama mereka di padang gurun. 여러분 우리의 도움이 어디에서 옵니까? Dari manakah datangnya 누가 pertolongan 나를 kita? 도울 수 있습니까? Siapakah yang dapat menolong kita? 천지를 만드신 여호와 하나님이에요. Allah yang menciptakan langit dan bumi. 그것을 통해서 그 언약궤 안에 하나님은 넣어 주신 것입니다. Tuhan menyimpan semua itu di dalam tabut perjanjian. 그리고 그 언약궤 안에 하나님은 중요한 영적 의미를 주셨어요. Di dalam tabut perjanjian itu Tuhan memberikan fakta-fakta rohani. 속죄소 궤 위에 얹고 네 줄 증거판을 궤 속에 넣어라. Lalu setelah itu haruslah engkau membuat tabut dari kayu penaga dan setelah itu ada tutup pendamaian di atasnya. 여기 여러분 언약궤를 여러분 그림을 나중에 유튜브나 아니면 검색을 한번 해보시면 자세히 그림이 잘 나와 있어요. Jadi nanti setelah ibadah ini Bapak Ibu Anda bisa melihat gambar tabut perjanjian di Google. 네, 저 좀 보세요. 예, 보세요. 예. Ya, mohon lihat saya. 정신 좀 차리시고. 천사가 언약궤 양쪽으로 그룹 천사가 날개를 이렇게 쫙 펴고 있어요. Kalau kita melihat tabut perjanjian, di atasnya itu ada 2 kerub atau 2 malaikat dengan sayap yang sedang merangkul. 그 언약궤 가운데가 속죄소예요. Di antara 2 malaikat itu disebut tutup pendamaian. 그걸 시언자라고 합니다. Yang ada nama khususnya juga. 그곳에서 언약의 피를 뿌리는 거예요. Disitulah darah domba dicurahkan. 하나님께서 그곳에서 말씀하시겠다고 말합니다. Dan Tuhan berfirman, di tutup pendamaian itulah aku berfirman. 그곳에서 만나겠다고 말합니다. Disitulah aku akan menemuimu. 로마서 3장 23절에 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 Roma 3 berbunyi bahwa semua orang telah berdosa dan kehilangan 우리는 kemuliaan Allah. 죄인이라 하나님 만날 수가 없어요.
Kita semua berdosa, kita tidak bisa bertemu Tuhan. 그런데 어떻게 우리가 하나님을 만날 수 있습니까? Namun bagaimana kita bisa bertemu dengan Tuhan? 그리스도 예수 안에 있는 속량으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 어렵다 하심을 얻은 자 되었나니라. Kita bisa bertemu dengan Tuhan sebab Yesus Kristus dengan darahnya sendiri telah menebus dosa-dosa kita. 그 은혜 받은 자예요. Inilah anugerah yang kita terima. 이게 속죄소 곧 시연자예요. Inilah arti dari tutup pendamaian. 하나님의 은혜가 임하는 장소라는 것입니다. Tempat di mana kerajaan Allah itu hadir. 다른 말로 은혜의 보좌라고 하는 거예요. Dalam kata lain, ini adalah tahta anugerah. 이제 우리는 하나님의 은혜의 보좌 앞에 담대히 나아갈 수가 있습니다. Dan sekarang kita semua bisa dengan berani masuk ke dalam tahta anugerahnya. 히브리서 4장 14절에 Ibrani 4 ayat 14. 우리에게 큰 제사장이 계신다. Bahwa kita punya imam besar agung. 누굽니까? Siapakah imam besar agung kita? 성천하시니 곧 하나님의 아들 예수니라. Ia melintasi semua langit, yaitu Yesus anak Allah. 그 예수 그리스도를 통해서 예수 그리스도가 대제사장이 되셔서 우리의 모든 죄를 담당하신 겁니다. Imam besar kita Yesus Kristus adalah imam agung kita. 16절 말씀에 우리는 긍휼하심을 받고 때를 따라 돕는 은혜를 얻기 위하여 은혜의 보좌 앞에 담대히 나아갈 것이니라. Dan ayat 16 mengatakan, sebab itu marilah kita dengan penuh keberanian menghampiri tahta kasih karunia. 우리 옆 사람 고백합시다. Mari memberkati satu sama lain. 은혜의 보좌 앞에 나아갑시다. Mari masuk ke dalam tahta kasih karunia. 이번 한 주간 정말 하나님 은혜의 보좌 앞에 나아가세요. Hari Minggu ini mari kita masuk ke dalam tahta kasih karunia. 나 같은 죄인 구원하신 그 은혜에 감사합니다. Tuhan, terima kasih sudah menyelamatkan 하나님, saya. 나는 하나님의 은혜 berdosa. 없이 살 수 없습니다. Saya tidak bisa hidup tanpa kasih 나를 karunia. 붙들어 주옵소서. Peganglah saya, Tuhan. 여러분 구약에서는 피를 통해서 피 제사를 통해서 하나님 앞에 나아갔어요. Di dalam perjanjian lama, orang-orang itu hidup dengan melalui darahnya Tuhan. 특히 이 성막에는 성소와 지성소로 구분되어 있어요. Mereka harus mempersembahkan korban darah. Nah, di dalam kemah suci ada dua ruangan 이 terpisah. 성소에는 매일 제사장들이 들어가서 하나님께 분향하고 떡을 드리고 합니다. Ada ruang biasa dan ada ruang maha kudus. 근데 지성소는 아무나 못 들어가요. Ada ruang kudus, namun ruang maha kudus itu tidak bisa sembarangan orang yang masuk. 대제사장만 1년에 한 번 딱 들어갈 수 있어요. Hanya imam besar agung yang bisa masuk. 그때 이 지성소에 속죄하는 회막에서 온 백성들을 대표해서 대제사장이 피를 들고 들어가는 것입니다. Setahun sekali, imam besar maha agung bisa masuk ke dalam ruang maha kudus untuk mencurahkan darah 레위기 16장 34절에 말씀하고 있습니다. di dalam kitab Imamat 16. 이스라엘 자손의 모든 죄를 위하여 1년에 한 번 속죄할 것이니라. Setahun sekali umat Israel ayat 34 itu harus menjadi ketetapan selama-lamanya setahun sekali bagi umat Israel untuk menebus dosa mereka. 이스라엘 백성들로 하여금 하나님은 만나기를 원하셨어요. Tuhan mau bertemu dengan umat Israel. 지금도 하나님은 우리를 만나기를 원하십니다. Hari ini juga Tuhan mau bertemu dengan kita semua. 과거에는 성막을 통해서 하나님을 만났지만 지금은 예수 그리스도의 보혈의 은혜로 하나님을 만나는 것입니다. Kalau zaman dahulu Tuhan bertemu dengan umatnya melalui kemah suci, namun sekarang kita bertemu dengan Tuhan melalui Yesus Kristus. 로마서 5장 8절에 우리가 아직 죄인되었을 때에 그리스도께서 우리의 죄를 위해서 죽으셨는데 Roma 5 ayat 8-9, tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya 하나님께서 우리에 대한 자기의 사랑을 확정하셨는데 saat Kristus telah mati untuk kita. 왜 이렇게 오늘 시작부터 끝까지 계속 피에 대한 얘기를 합니다. Dan kalau Anda bayangkan, hari ini kita berbicara tentang darah terus. 예수 그리스도의 보혈로 우리는 자유한 자가 되었습니다. Karena darah Yesus telah membebaskan kita. 여러분 예수 보혈로 승리할 수 있습니다. Darah Yesus memenangkan kita. 여러분
여러분 마음이 무너질 때도 있어요. Ada saat mungkin hati kita itu hancur. 여러분 마음이 무너지면 여러분 삶이 무너져요. Kalau hati kita hancur, hidup kita juga 어떤 berantakan. 사람들은 사단에게 귀신에게 붙잡혀서 고통 속에 있어요. Ada juga orang yang sedang dirasuki oleh kuasa iblis dan diganggu iblis. 여러분 나는 실패하고 살아야지. 그런 사람이 있습니까? Apakah ada orang yang mau hidupnya gagal? 다 성공하고 싶죠. Semuanya mau 잘 되고 berhasil, 싶죠. mau sukses, 행복하고 싶죠. mau 근데 bahagia. 내 마음대로 안 돼요. Tapi kadang tidak semudah 여러분 돈 itu. 있다고 행복합니까? Punya uang tidak berarti kamu 돈 bahagia. 있으면 편리해요. 돈이 있으면 좋아요. Semua orang bahagia kalau punya uang. 하고 싶은 것도 하고 사고 싶은 것도 사고. Bisa melakukan apapun yang mereka mau, membeli apa yang mereka mau. 잠시 좋아요. Itu hanya sementara. 근데 그게 참된 행복을 주지 못합니다. Dan tidak memberikan kebahagiaan 어떤 sejati. 사람은 돈의 노예가 돼요. Ada yang bisa menjadi budak uang. 여러분 점점 자기 자신을 사랑하고 다른 사람을 바라보지 못합니다. Mereka semakin mencintai diri sendiri dan tidak mau membantu orang lain. 내한테 도움이 되고 필요한 사람 찾죠. Mencari orang yang mereka butuhkan saja. 도움 안 되는 사람 당연히 버리고. Yang tidak dibutuhkan dibuang. 근데 하나님은 말씀하십니다. Namun Tuhan berfirman, 원수를 사랑하라. kasihilah musuhmu. 도움 정도가 아니라 나를 어렵게 하고 힘들게 하는 사람을 사랑하라고 말씀하십니다. Tuhan menyuruh kita untuk mengasihi orang yang bahkan menjadi musuh kita. 때때로 인도네시아에서 살다가 어려움 당할 때가 많죠. Pasti jemaat semua mengalami masa sukar saat tinggal di Indonesia juga. 인도네시아를 사랑하고 인도네시아를 복음하기 위해서 온 선교사가 어떤 때는 미워질 때도 있어요. Sebenarnya kadang sebagai seorang misionaris yang datang ke Indonesia itu jadi alat pembencian. 평상시 때 운전하고 다닙니다. Contohnya waktu saya mau nyetir jalan, 근데 운전하다가 오토바이가 와서 저를 탁 박았어요. terus ada motor yang menabrak mobil 아, 내가 saya. 가만히 있는데 Padahal saya lagi diam. 차 오토바이가 박았다니까요. Dan yang sebenarnya yang tabrak saya itu motor itu. 근데 경찰이 와서 저한테 물러주래요. Tapi ada polisi datang dan bilang saya yang harus ganti rugi. 이 오토바이도 고쳐주고 그리고 이 아저씨 아프니까 도와주라는 거예요. Dan dia bilang katanya saya yang harus ganti perbaiki motor itu dan juga biayai obat dari bapak itu. 아, 왜요? Terus saya bilang kenapa? 너는 외국인이잖아. Karena kamu adalah 돈 orang 많잖아. Korea, kan banyak uang. 그래서 제가요 그렇게 했어요. Dan saya buat begitu. 집에 가는데 마음에 화가 나더라고. Dan saya marah kayak jadinya. 아유 억울해요. Saya merasa ini tidak pantas. 근데 생각을 바꿨습니다. Dan sampai saya putar itu. 하나님이 이 인도네시아를 사랑하고 품으라고 보내셨지 않냐. Ya, Tuhan pasti menyuruh saya datang ke Indonesia untuk merangkul Indonesia. 아 그래서 우리 차에는 지금은 블랙박스를 탁 달아놨어요. Jadi sekarang, 앞뒤로. jadi sekarang mobil saya punya kamera di depan dan di belakang 억울한 일 안 당하려고. supaya tidak mengalami masa-masa seperti itu lagi. 그런데 우리는 저 자신을 보면요 잘 사랑하지를 못해요. Saya ternyata tidak bisa mencintai dengan begitu 어떤 mudah. 때는 사람이 미워질 때도 있어요. Ada juga saat saya membenci 근데 하나님은 orang. 사랑하라고 말합니다. Tapi Tuhan terus berfirman untuk kasihilah, 왜요? mengasihi. 우리가 사랑받았으니까. Kenapa harus mengasihi? Karena saya 사랑을 terlebih dahulu 줄 수 menerima 있는 kasih. 사람들이에요. Saya menerima kasih Allah, saya harus bisa memberi kasih Allah. 여러분이 하나님의 은혜의 보좌 앞에 담대히 나아가시기 바랍니다. Mari jadilah umat Tuhan yang datang di hadapan Tuhan. 먼저는 나 자신을 사랑할 수 있어요. Pertama harus bisa mengasihi diri. 내가 얼마나 하나님의 사랑받은 자인지를 알게 되면 그 사랑을 나눠줄 수가 있는 거예요. Kalau kita telah menerima kasih Allah, pasti kita juga mampu memberi kasih Allah. 제가 은혜 못 받을 때는 마음이 이렇게 사람이 좁아요. 생각도 좁고 마음도 좁고. Waktu saya tidak merasa terberkati oleh firman, itu hati saya jadi kecil, pokoknya semua jadi 은혜 negatif. 받고 나면요 아무것도 아니에요. Tapi saat saya merasa diberkati dengan firman, semuanya itu bukan 내가 apa-apa. 아무것도 아닌 것 때문에 내가 왜 속상했지? Dan saya pun refleksi, wah kenapa saya terluka dengan hal kecil. 상황이 바뀐 게 아니에요. Situasi sebenarnya sekarang masih sama. 문제가 없어진 것도 아니에요. Masalah terus silih berganti. 내가 은혜 받으니까 문제가 문제되지 않아요. Namun oleh karena anugerah firman yang saya terima, jadi masalah tidak menjadi masalah lagi. 빌립보서 3장
7절에서 9절에 빌립보서 3장에 말씀하고 있습니다. Dalam kitab Filipi pasal 3. 바울은 이 모든 것을 배설물로 여긴다라고 고백합니다. Paulus mengatakan, semua keuntungannya dia itu dia anggap kerugian. 바울은 좋은 배경이 있었습니다. Karena dia sebenarnya punya spek 많은 background yang 지식을 bagus. 가지고 있었어요. Dia sangat 근데 이 berpengetahuan. 모든 걸 배설물로 여긴다고 말합니다. Namun semuanya ini dia anggap sampah. 왜요? Kenapa? 최고의 가치를 발견했습니다. Karena dia telah menemukan suatu nilai yang mulia, 그것이 예수 그리스도의 은혜입니다. yaitu kasih karunia akan Kristus Yesus. 그리고 고백합니다. Dan dia berkata, 내가 그리스도께 날마다 발견되기를 원한다. setiap hari aku mau bisa bertemu dengan Yesus Kristus. 여러분 날마다 그리스도께 발견되는 주님의 백성들 되기를 축복합니다. Jadilah umat-umat Allah yang setiap hari ditemukan dengan Yesus Kristus. 은혜의 보좌 앞에 담대히 나가는 주님의 백성들 되기를 축복합니다. Yang selalu berdiri dengan berani di depan tahta kasih karunia. 기도하겠습니다. Mari berdoa. 아버지 하나님 감사합니다. Tuhan, terima kasih. 멸망받을 인생, 실패하는 일생이었던 나를 주님이 사랑하셨습니다. Terima kasih Tuhan telah menyelamatkan kami, orang-orang yang sebenarnya hidup di dalam kegagalan dan kebinasaan. 십자가의 보혈의 은혜를 붙잡습니다. Kami memegang Tuhan rahasia kasih karunia-Mu. 은혜의 보좌 앞에 담대히 나가기를 원합니다. Kami mau masuk ke dalam tahta kasih karunia-Mu 모든 dengan 주님의 백성들을 keberanian. 축복하여 주옵소서. Berkatilah Tuhan semua umat-umat-Mu. 모든 사람 살릴 수 있는 증인 되게 하옵소서. Biarlah kami bisa menjadi saksi-saksi Tuhan yang menyelamatkan banyak orang. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. 아멘. Amin. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Saat ini dengan kasih karunia dari Tuhan Yesus Kristus 아버지 하나님의 사랑하심과 dan cinta kasih dari Allah 성령님의 Bapa, 역사하심이 juga karya-karya dari Roh Kudus 은혜의 보좌 앞에 담대히 나아가는 telah turun kepada kami semua yang hadir di dalam tahta kasih karunia 주님의 Allah. 백성들 머리 위에 항상 함께 있을지어다. Mulai hari ini akan turun pada umat-umat-Mu besok sampai selama-lamanya. 아멘.